Action. Uyake mwanche muri gato kumnya koika ase ward ya Masige East kutoka ime bunge ya Wasi county ya Kisii aboso movement puwe county ya Kisii Doris Donya Aburi anyaka gocha kyabeno ko agachibwe gesima ase ward yo kurengana amone mirobiri yaye iri abekire ensemo na nemoro bwanya ko bakagukwana amona bagusi ase matuka ya Maega kubatikana amonu murobiri ya Odonya Charity Mission asanya ko bakagutara chinsemo asiri tukuria rero Donya niganya ko kuwakilishwa amona abawakilishi kuru ase abisi aya satanya ko bakagukana kubatikana amona matanga aywale sinkaya ay kubatikana amono gosira kwangi na biara Donya niganya ko kuwakilishwa amono yokagiro chikorigia ekirgo kyobo governor imi county ya Kisii Moske Kelvin Arwasa unya ko kagoika na boy gokuru ase abisi aya mu MCA bwe ward ya Masige East Moske Mutume Michael Mutume abanya ko bawika asense meyo amuna barahibande abange kuru ase serikali ya county ya Kisii na boy gokuru ase abisi movement bwe county ya Kisii chinga kichi cyose asanigo yarro kana yimoka asense meyo asibanya ko bakuburi abarahibanya ko bagusikana boy banya ko bagocha amo una enchire ya moyo korera umwana nchibi county ya Kisii amagendero mega yaye umupira ni gonya ko bakogucheswa kuru ase abasubati banyako bako tringa obunyansi abago etimu intangani gonya ko bageko gochibesa chiru emerongebere korengana buna yanya to kabage korubiri gwatatenya roboti uru ase nchira yogwikirano ngani kabisa tigante bi office yo women rep ngambi yamono asogo chora kyo begi ere Masige East asogo toa egesima aso mwako yoiga sa yuka ntoko mota imbu yamono ande togo saba office yo women rep ebinde biri ebinge birororo bobesa boke buri aranyare go toere byombe byaitu kenda aranyare go toretera abalemavu kenda ara toretera saba na youth moko mote byarete narorire abanyina abange bakoira omunyina Donye Kiara bagoteba mara acting women reps tigamba kanina bono igo mu women rep robwate noyomo oyo tete kirwe kiga kia banyina aganye firimbi gekobugigwa tosoegeti lakini bono igatika to support omungino kuri Donya akora amagendererae ekine kinga kichaye twanje twamwaiga ekero muswati ale ekero murayo ye sanse ekero etoko musapot akole tamya ndaiba ngaki wanda mara to omungina ganya support ya bana Twende kule mamache ayago shokonya abamenyi babubazi amacha ekirenga cy'umunya ne ali akonya abantu bonse mupangilio umunya abwate no kulemera abantu amache kiagere kirali ngokora campaign na tebeti abantu nabatuli kinyumutu oyo tokomaga ali tonto mwakilishe kera ngabwate obokongo gotanya etigo ikira naitwe oteba etimu eri yaba number 1 igotokonya in cash 20,000 shillings. Team area number 2. And for us we believe Gromonto is a winner. Everybody. Nabarabu oteba baigwe 10,000 shillings. Kunanga njitobu anchani ubu. No bomo no morembe. One ninja na tebe team area ntangani ndotererio mongina na 20,000. Everybody. Wa intu akoira amagomba itu na Masige. Automotive pole nerebuna mwanya bantu siririe mamu mwabo no turi nera samasa obomo no bwanchani no morembe nere nchira yoka era nyare gotokonya toreta amagenderero seito gabo basi gusiengima na Kenya yeto yonsi ekerene logo tosabera omorembobe ati yabarayi bonsi kosabono mutegete Donya magwa kina Simba Marenga moja batigaje yaneka